venjulega allra hæfi. Ég nenni nú ekki að lesa hann upp fyrir ykkur því það skiptir okkur engu máli hér hjá sjónvarpinu hvað okkur finnst það, því þið þurfi hvort sem er að borga afnotagjöldin. Jæja, hvernig ætlum við að hafa þetta vetur? Eigum við að stjórna þessum þætti eða ætlaðu þú að stjórna honum bara? Jæja, ætlum við ekki að stjórna honum í sameiningu? Já, ég get náttúrulega að ná því kapið. En það er það sem þú vilt að þá er ég til í það. Já, ég myndi nú frekar að kjósa það, sjáum það að ná í kaffi og þú myndi stjórna þætti. Já, ég vil nú fá að ná í kaffi endur eins. Já, ég sé ekkert réttlæti því, menna, vilt þú ekki bara stjórna þessu þætti? Hvað, það er að leggja allt á mig? Já, ég er að sjá einnum þennan þátt. Já, ég vil bara sjá að ná í kaffi og þú ekki gera þetta í sameiningu. Ég ætla líka að fá að ná í kaffi. Já, mér langar í kaffi, þá bara næ ég. Ég næ bara í kaffi. Þú hefur enga rétt á því að ná einn í kaffi. Þú hefur enga rétt á því að bara ná í kaffi þegar ég kem bara með bollan minn og næ mér í kaffi minn bolla þegar ég vil. Og ég get náði minn fatt og þú getur bara séð að stjórna eins og þetta og ég get séð. Nei, það kemur ekkert í mála Árni. Við ætlum að sjá þetta saman. Ég þarf að ná í kaffi. Heyrðu? Ég þarf að ná í kaffi. Heyrðu, ég hef líka rétt á að ná í kaffi þegar mig langar í kaffi. Næsti þáttur er í boði Gauta Thorarensen. Yndislegra fyrir veiðmanninn en standa við árbakka og vera fáa. Þeir félagarnir Gauti Thorarensen, verktaki og Guðmundur Pitt, athafnaskáld, eru búnir að hlakka til þessara stundar lengi. Enda ekki á hverjum degi sem færi gert á að veiða í Birtingahyl. Hér hérst Gauti í vöðlum frá Goretex með abúveiði hjól frá veiðmanninum en vestið úr veiðivon. Þetta Guðmundur Pitt sjálfur í alklæðinniði frá útilíf með GSM frá Póst og Síma og fagstækið er einnig frá sama fyrirtæki. Það fátt sem jafnast á við það að kyssa góðan minn eftir að hafa fengið það á Árbakka. Þessi þáttur var í boði Gauta Thorarensen. Íslandsvinurinn, Tyrkinn og ofsatrúamaðurinn Halimal er staddur hér á landi á vegum Skagaleikflokksins að leika í leikritinu Sú gamla kemur í heimsókn eftir Durrenmatt. Halim sagðist vel geta hugsa sér að setjast aftur að hér á landi svo vel kynni hann við land og þjóð. Heyrst hefur að hann hafi hyggju að sækja stöðu útvarstjóra. Varst þú ekki þetta símanúmerið? Nei, dyrabjöldinni. Var ég að vinna eitthvað? Nei. Hvað vann ég? Nei, ekkert svoleiðis. Ég ætla bara aðtóa hvort hann Gauti verið. Er þetta gáta? Hvar er Gauti? Gauti? Gauti minn ertu að gera stórt eða lítið. Á hverju? Það maður hérna sem vill endilega vita það. Nei. Vita hann að reyna að segja eitthvað. Ertu kannski að gera bæði, Gauti? Fyrirgjöðu, ert þú konuna, Gauta? Bylgja Thorarensen, leikkona. Ert þú kannski leiklistamaður? Nei, ég heiti Gummi og ég er fann að vinna hjá honum, Gauta. Ég er líka fann að vinna hjá honum, Gauta. Ert það ekki konunas? Jú, ég var alveg búin að gleyma því. Hvað heitir þú? Guðmundur Pitt. Já, ert þú kannski leiklistamaður? Nei, ég vinn hjá Gauta. Ég líka. Ó, fyrirgeðu. Halló? Já, halló? Halló? Jæja, þá getum við byrjað. Komið í sæl, ég heiti Gunnar og ég er astanlegur. Komið sæl, ég heiti Gretar og ég er hastanlegur. Sæl, Gretar. Já. Já, ég heiti Silla og ég er astanleg. Ég heiti Karl Ólafsson, ég er astanlegur.
Já, komið sæl og blessuð og verið velkomin á fund hjá asnalegu samtökunum. Mikið gaman að sjá okkur öll hér saman komin. Eigum ekki þá bara að vinda okkur strax í fyrsta ræðumann. Það er Grétar, gjörðu svo vel. Komið þér blessuð, sæl, ég heiti Grétar. Já, sæl Grétar, sæl Grétar mín. Og ég er asnalegu. Já. Ég fór að vera asnalegu strax eftir fermingu. Ég gifti mig þenn. Kona mín fór frá mér af því hún þoldi ekki hvað ég var asnalegur. Börni mín vildi ekki tala við mig af því að ég var svo asnalegur. En svo eftir að ég kynntist asnalegur samtökunum hefur líf mitt snúist við. Ég veit að núna það er ekki mér að kenna hvað ég er asnalegur. Ég vil bara sætta mig við þetta og vera asnalegur einn dag í einu. Ég vaknaði asnalegur í morgun og ég voni að vera asnalegur á mig kvöld. Með ykkar hjálp og asnalegur samtökana. Já, ég ætla ekki að segja meira. Nei. Ég þekka bara þínu. Já, Grétar mín, það er alltaf svo gott að hlusta því. Þú ert svo opinn og asnalegur. Jæja, eigum við ekki að ljúka þessum fundi með því að fara með ykkur yndislegu asnalegu bæn. Guð, asnalegur. Hæ. Það er sama með hvaða erlenda flugfélagið þú flýgur, það er alltaf ódýrar enn með íslenska flugfélaginu. Þér finnst það skrítið. Okkur eru alveg náfanglega sama. Heldur að nefið það ekki dottir? Æ, árans eirað á mér. Ert þú einn af þessum eigað það til að missa nefið í boðum eða dettur eirað stundum aður? Við erum lausn á þessu vandamáli. Nýja húðlífið frá Skingljú hefur undraverð áhrif. Hingað er kominn doktor Jón Pálmason, húðsérfræðingur. Segðu mér, doktor Jón, nú ert þú með tvö eiru og fjögur nef. Já, þetta ger ég bara gamni mínu til að sýna hvað húðlífið er sterkt. Já, en er þetta ekki óholt fyrir húðina? Nei, þvert á móti, mjög holt. Lít á, þetta færðu aðeins hér á strandmarkaðanum fyrir 9999 og vandamálin eru á bak og á burt. Hjá markaðsfulltrúa biskups, góðan dag. Dúlla? Nei, það er engin dúlla hér. Ekki finnst mér þetta sniðut fyrir ímynd mína. Sko, þú verður að gera það grein fyrir því að Íslendingar eru hálfvitar. Og þú verður að breyta þær þannig að fólk haldi að þú sért ekki þú, heldur einhver annar. Skilur við? Já. Já, farið inn í klefana og máta eitthvað annað. Já. Nei, Ólafur, þetta virkar alveg öfugt. Já, er það, já. Ég með rosalega góða hugmynd, Gauti, sem gæti skilað miklum arði. Nú? Já, við opnum svona sólbaðstofukeði á öllum Norðurlöndunum og Grænlandi meðtöldu. Nei, Gummi litli pitt, það gengur ekki, sko. Ég á nóg af sólbaðstofum, svo ég fara nú ekki að stofna til heillara keðju. Já, en ef við opnum svona vídeoleigu útvarstöð, eða rúntum í karókígræfin sem við rúntum bara nei, bara ferðaskrifstofu. Ferðaskrifstofu? Já. Er þetta að græða eitthvað á því? Já. Já. Svona ferðaskrifstofu fyrir fólk sem fer aldrei neitt, svona öðruvísi ferðaskrifstofu. Og kosturinn er að við förum ekki neitt með hópana. Ert þá eiturlífi með eitthvað? Nei, ég bara aðeins að móta þetta í huganum. Hanna hæ. Hlusta þá, nú hef ég skrýtt að segja frá. Hanna hæ. Hlusta þá, hver sem vill því trúa má. Af hverju gerur þetta, Raymond? Maturinn er, búinn. Veitu hvað þetta ég aftur að segja? Þú átt að segja að maturinn er tilbúinn? Ég kem það bara aftur. Ég ætla bara að segja, minnst þetta ömulegu búningur og minnst hann farið mér ofsaleiki. Já, þögn! Já, algjör á þögn. Byrja aftur. Á ég ekki að segja þetta þó að sé þögn? Jú. Þegar Guðmundur er búinn að segja af hverju gerur þetta, Raymond, kemur þú inn og segir þína setningu, Bylgja mín. Já, ég skil.
Ég kem þá bara aftur. Mm. Ég byrja það núna bara. Af hverju Maturinn er búinn. Nei, tilbúinn, Bylgja. Tilbúinn. Já. Ég kem þá bara einu sinni enn. Er það þjóðarsáli? Já, góðan dag. Hver hringir? Alda Söbekk frá Skrauthólum. Frá Skrauthólum? Þar þekki ég nú hverja þú eins og lóan á mér. Ég er hérna á Imperial Hotel í Flórida og ætla kvarta undan þjónustunni. Nú, ég var á Imperial Hotel í fyrir viku hef undan enga kvarta alda. Það er einhver múlatti sem er þjótt hérna og skilur ekki mannsins Já, ná. Það er hann Jose Carreras, besti vinu minn alda. Það er ekki hægt að fá ananas. Alda, ef þú lítur niður og til hægri, serðu búð á horninu. Þar vinnur Romero mikill vinur minn. Hann selur þér ananas. Það er sama hvert maður fer. Það er allstað sami viðbjóðurinn. Ég fór í ferð til Kúbu í vor og var þar á Hilton. Og það var sama saga. Alda, Hilton á Kúbu. Ég var þar um vestlunum að helgina. Snætti middagsverð með Castro. Ekki varð ég var við neinn viðbjóð þar, Alda. Já, það var annað upp á teningnum í Danmörk. Á stríðsárunum. Alda, ég var nú á stríðsárunum í köpinn sjálfur og ég var nú... Hann Helmut gaf mér svo fallegan rauðan kjól. Já, nei, Alda mín, hann var gulur. Og ég gekk niður gott fyrir skaði seint á eftir. Nei, Alda, það var pílistreði ef ég man rétt. Þá var götunum víst víkslað 32. Það er naumast, þú veist, maður. Það er bara ekki þurr þráður eftir ámanni eftir að hafa talað við þig. Er þetta bara ekki nokkuð gott? Nei, þetta er kannski full harkalegt. Já, það er bara það, já. Gans, þetta lekkur hattu, Sórnir. Þetta er flæmski hatturinn minn. Ég verð að vera með hann. Ég fór nefnilega skal ég segir í heila línuritt fyrir 2 árum síðan. Já. Og það bara kom ekki fram neinar bylgjur eða nei. Svo lesa þeir tóka mér höfuð og sendu í rannsókn. Til Svíþjóðar. Mm. Þá kom í ljós, ég var bara ekki með neinn heila. Já. Og það var bara settur í mig heili. Já, og var hann úr latexi? Nei, hann var úr kynnt. Já, og það var hann úr kynntu. Þetta er meira kaffiska? Nei, takk. Íslandsvinurinn Bill Clinton kom við hér á landi í morgun og eimreið sinni til að taka eldsneyti. Að sög formælanda forsetans leist forsetunum vel á land og þjóð og sagðist vel geta hugsa sér að setjast hér að. Heyrst hefur að sendinefnd á vegum Hvítahússins hafi orðið eftir hér á landi að finna sumarhús fyrir forsetan við Hafravatn. Þess má til gaman sketa að forsetin er af íslenskum ættum eða úr Árnessýslu í 29. ættlið og þar af leiðandi með víkingablóð í æðum. Góðan daginn hér. Góðan daginn. Æjóhó, er þetta ekki ferðaskrifstofa að blindra hér? Jú. Við erum með, skal ég segja, margar ferðir í bóði. Til dæmis ferðir til Mallorca, Costa del Pablos og Glasgow, svo eitthvað sinna. Já, ég var nú að hugsa sólarlandaferðina. Já, hvernig líst þér á Mallorca? Já, mér líst bara alveg skínandi vel á það. Já. Hvað kostar það? Já, sko, flugagisting á glæsilegu hótelinu, sérþjari farastjórn og nuddpotti myndi kosta það til 180.000 krónur. Ertu brjálaður? Já, sko, ef þú getur fengið á raðgreiðslu til 36 mánaða. Nó, þá er þetta hræpilegt. Já, bókstaflega bara gefið. Já, já. Ég hef nú bara ekki lent í öðru eins kostabóðum dagana. Ég veit mín. Ágætu farþegar, það er Kristján Vegarsson þar að. Við fljúum í 32. hæð. Við áttum að lenda á Mallorca eftir umtabil 3 klukkustundir. Þar sem vélin er troðfull, gætu flugþrjóðurnar okkar tafist örlítið, en þið vonandi sýnum okkur smá þolinmæði. Má bjóð þér kaffi? Ég kom svo með sagabútikjöruna eftir augnablik. Þar getið þið kemt ýmsan nauðsynlegan varning, svo sem eins og gullpenna, silkislæður og armbandsúr. Þá getur farið þegar, það er flugþjónleikar hérna aftur. Ég er liður á mittendur maður af arabísku bergibrotin. Hann er með skambissu í hendinni og miður hann á mig og hótar að drepa mig ef ég fljú ekki vélinni til Teheran þar sem við verðum öll tekin af lífi.
Nei, halló, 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 fyrirgefið, halló, halló, bara smá. Flugstjóra grín, já, hér. Af hverju gerðurðu þetta, Raymond? Meiddurðu þig? Ég get ekki bæði tala og labba og gengi og leiki bæði einu. Gott kvöld. Okkur bræðrunum hefur verið boðið að koma með þennan gamla útvarpsþátt í sjónvarpið, en það vantar hér alltaf gott útvarpsefni og þess má geta að við erum báðir ennþá í bílunum og þið séu löngu hættir. Og svo fáum við líka mikið betur borgað fyrir það að vera í sjónvarpinu þar sem við sjáumst en í útvarpinu þar sem bara heyrist í okkur. Gestur okkar í kvöld er Sigurður Skaftason eða Siggi Blásýra eins og hann er kallaður í hljómsdabrassan. Og Siggi, þú tókst hérna með þér skemmtilegar fjölskyldumyndir og þú ætlar að segja okkur svolítið frá uppvexti. Já, já, ég er fættur og uppalinn á Kjalarnesi og hjónu aldrei reyndar eftir eitthvað foreldri mínir hétu. Pabbi var alveg landsfrægur á teiknum og svo hraðskrifur á orfinu að ljárinn sástu alla. Hann hafði ekki farið út að slá einu sinni, hefði ekki farið út lengi og svona uppsöfnu sláttorka sem var bara föst í kroppnum á honum nema hann fer út og sló og sló og sló og kom ekkert inn aftur maður út úr morguninn og hann sló sig út allan Faxaflóa maður og út allan Borgarfjörður og enda í Breiðafirði þar bjó hann til Galta, það sem nú er kallað Flatey, sko, Flatey, heyr og flatt orðið eigið. Og hann er þar eflaust ennþá? Nei, nei, hann kom heim haustið maður og dreif sig í bændaferð til Kanada nú þar sem hann er staddur á bændasýningu, á rútasýningu segi ég, í Gimli, þá fer hann út í skóa að pissa og hann lítur upp í miðri bununni maður, heyrðu, þá sér hann það bara 63 vestluíslenska bændur í sjálfveldu, hann bjarga hverjum einasta bóndóð upp og fullt, aðleitt ná Silgjubómssonum einum saman, og bara einum saman. Hvernig fór hann að því? Það veit ég ekkert maður, hann bara reddaði því maður, eins og maður redda hlutunum. Heyrðu, þegar dólkarnir eru komnir upp á þurrt land, alveg vitstóla hræðslu, þá kemur upp úr dúrnum að þeir heita allir Jóhannes og Guðmundur og eru flest allir föðurbræður hans pabba. Allir Jóhannes og þarna er Guðmundur og Jóhannes og Guðmundur þarna og Jóhannes Guðmundur er þarna við liðan á honum. Siggi. Já. Nú sé ég að þú ert hérna með uppáhaldsfantinn þinn með þér og hann á sér skemmtilega sögu þessi fantur. Geturðu sagt okkur sögu hans? Nei, ég aldrei sé þetta, ég keypti þetta nú bara á leiðinni minni. En Siggi, áttu þér eitthvað uppáhaldslag? Já, það er hérna lagið úr Pocahontas. Er þetta ekki málið? Doktor Ólafur, góðan dag, get ég læknað? Ég veit ekki, Nú, en það þykir þetta svo vænt lækna. En yeah. Já, ég er bara einhvern. Já, komið þið hér. Já, já. Það er gangið hjá því. Búið þið þarðið, senjór. Já, alltaf gott þið er hér. Passaðu ykkur að ganga hérna ekki á pálmatréð sem er hér. Já, já, passaðu ykkur á pálmanum. Hér er sólinn og þú flúum við til suðurs. Komið hérna nefn á snöndra og þér heyrðu við fagrarfuglasöng. Það eru kólugri fugl og... Já, já, og það er sólberja fugl og Mallorca fuglinn aldrei langt undan og fleiri svona sólstönda fuglar. Skulum bara setja sér og konar á ströndu. Mallorca fuglinn. Bekkirnir. Já, og þið skulum líka passa ykkur á því að hér eru fjölþyrmi spáðurjar að varðast í maður. Flores, og Mertes. Láttu mig kera, stóð bíða! Góðan og blessaðan daginn. Ég hef verið sendur af íslensku ríkisstjórninni til að þjóna landanum á meginlandinu. Býr Íslendingur hér? Nein, ein Ísmantullan hér. Hvenær hefst hlaupið? Já, ef sprengigos verður að ræða og eldvirknin heldist þá við Bárðarbungu að austanverðu, myndi hlaup í Grímsvötnum með jarðfræðilegu tilliti. Heyrðu, ég nenni nú ekki að hlusta á þessar vangaveltur. Geti ekki fengið eitthvað sem er fljótar að svara? Já, komdu blessaðrælingur. Blessaður. Hvenær hefst? Hálffjögur. Hvað kemur þetta til að... Skeiðar á hlaup. Afleiðingarnar verða gífurlegt. Gos. Hvar verður þetta með... Vatnajökli. Að lokumælingur, þegiðu. Af hverju gerur þetta, Raymond?
Get ég fengið eitthvað að drekka, kók eða eitthvað? Getur ekki sagt þessa setningu? Ég er bara svo opaslega þurr í munninum. Segðu setninguna þína. Ef ég segi þessa setningu, fá ég þá eitthvað að drekka? Maturinn er tilbúinn! Ég býð ykkur öll hjartanlega velkominn á þessa Íslendingamessu hér í Stuttgart og vona að þið hafið öll gagn og gaman af. Er engin Íslendingur hér? Þetta er málið. Já, er það ekki bara? Og þá er komið að fimm manna úrslitum hér í fegurðarsamkeppni karla. Hver maðurinn þykir bera af öðrum hvað atgervi og fegurð snertir. Og fyrstan kynnum við til sögunar Erling Urbantik. Erlingur er tvítugur og starfar sem upplýsingafulltrúi fyrir Pizza 45. Og hann hefur áhuga á að fara til Bandaríkjanna og læra kvikmyndaleik. Björgvin Diego. Björgvin er 19 ára gamal og er markastjóri hjá pizzatjaldinu. Hann hefur gaman að veiði og langar til að vera módel. Já, og næstur stígur á stokk, engin annar en Hjalti Bílvest. En Hjalti starfar á pizzadósinni í Grindavík, 18 ára gamal og hefur áhuga á að fara að læra farastjórn og módelstörf, helst í Bandaríkjunum. Næstan ber að nefna Guðmund Pitt. Nú Guðmundur er fyrirverandi lögregluþjónn sem starfar nú fyrir Gauta Thorarensen HF. Hann dreymir að vera handdrykkari í Flórída ásamt með módelstörfum. Síðastan kynnum við Inga T. Steiner. Ingi er 22 ára, eiturlyfjasali, ofbeldismaður og þjófur og hann dreymir að gerast leigumorðingi og nauðgari í Kaliforníu. Gefið þeim gott klapp! Og hvernig dettur ykkur í hug að maður sem lítur svona út geti gert eitthvað ljótt? Já, hvar var ég nú aftur? Já. Mönnum vefst tunga tönn þegar svo hrikalegir atburðir eru ekki hafnir. Hingað er komin Bylgja Thorarensen til að útskýra máli fyrir okkur. Bylgja, nú ert þú ekki jarðfræðingur? Já. Ef þú værir jarðfræðingur, Bylgja, hvernig myndurðu útskýra þessi eldsumbrot? Sko, nú þetta er bara svona ísbunga sem svona vatnajökull. Nú undir því skeiðu gos og það er heitt og þegar það kemur sko upp, sko þá að því ísinn er kaldur og það bráðnar hann og þá semst skeður. Ég man ekki alveg hvað skeiði þá, en semst þegar það bráðnar, þá bráðnar ísinn og þá getur komið vatn. Og þá nefnilega, sko, sem að ég er ekki vissum að þjóðin átta sá, þá getur komið flóð. Segir Bylgja Thorarensen leikona, en Alda, hvernig viðrar á okkur landsmennum helgina? Það verður ömurlegt veður. Alltaf sama skýta veðrið á þessu útkjálkaskeri. Það er annað en hér á Flórída. Hér er 40 stiga hiti allan daginn og ég dansa á ströndinni í bikiníinu við Hósi og Jimmy. Þeir hlæja með mér og þeir eru allir frá Bolivíu og ég hendi sandi í Hósi og við reykjum marihuana og við hlæjum og þegar við erum Berlín á stríðsárunum þá var ég með enga þjón.